paborito tayo a barangay captain ni Kapitan Enteng. Well, kumusta kayo manen, Asukimi? Naimbag nga oras yung amin nga awan labas. Ala sige, kas itisigod adi pa'y metlaan nagbaliw at to'y manen ti maysa nga istorya nga income ipaay kada kayo. Ket siyempre, istorya ana daw manipod iti dinto ag kupas apadas ken pakasaritaan to'y kakaysuna. Dawanin nung yabida tayo anay Kapitan Enteng. Ay na, maragsakan amang iwaragawag nga addan agas ti kubed. Addan maray? Wen mare, kat nagasat tayo dito kabildatan, tainik kanda tayo iti agas. Kano da amang rugi ngay maray, tasyak man ti umuna nga agpagas. Umuna kami pa'y kano nga opisyal. Kalpasan na. Da kayo ababaket ti sumarunaw. Da kayo ken ni Maribanang. Kasta aya. Sumaruno dagiti pada ni Kwarog. Dagiti single? Wen mare. Ay kat mayat ano kasta maray. Ay na, maragsakan ak iti dayta nga impadamag mau marikwanang. Maribanang, good morning! Ay, kastamot kan ka, Marituyang. Ay, nakaragragsak ka man ita. Nakaisem ka iti kastaunay. Apay, di mo pa'y nadamag aya. Ti anya. Adda ka nun agas ti COVID. Aya. Ay, nay. Apay, asaan nga imbagbagan ni inting kanyak dayta? Amin tayo kanaw kat maikan iti agas. Ay, kat nasaya at ano kasta? Ngam umuna kanaw dagiti barangay officials. Nay, apay ngay. Saan mo't anadakdakamat ni inting dayta? Nalipatan na siguro, amaray. Kat, kaano tangay mat amapan agpaagas, Marituyang? Ay na, adda ka nung amin aldaw dagiti babakit. Karaman taditan. Kat siyempre sumaruno dagiti single akas kini kwaraw. Sige. Pakaamuan nakto nga raw no anya nga aldaw. Taagkuyog tantaw, maray. Wen maray, umayak tumanin dito'y balayaw. Tapakaamuan ka. Asino din nagpintas kan siksi iti barangay health center? Agdahi amay. Agda. Kaya man, nakapuraw. Kitag man. Day dyan eh. Ha? Agdangag pa isaw. Wow! Long hair. Kunaktumad kan ka. Inta makiam-amaw pala. Mabainak. Ha? Ay, no siya. Sana ka mabaing. Hindi si katimapan. Naturidak tubay ko na niyanggal ka. Ingka nga ruday. Talaga Bayan. mapanak. Ha? Ay, hitala nga makitak da ito achik sa. Hello, miss. Hi, Pogi. Pugyak ka na. Siyak ni Rosel. Ay, siyak mat ni Kwaraw. Siyak ti Chiptano dito kabildatan. Yung awat ng titakulap na. Ay, makialamano akaon. Nice meeting you, Kwarog. Diyak mo, nga damat gayang Pogi, di ti kabildatan. May sak, a nurse. Ay, kasta ka day, ma'am nurse. Kat umayak mangiwaras iti agas ti COVID, di ti barangay yo. Ay, siya kung ti umuna nga agasam, ma'am Rosel. Kayat mo ti ma-injeksyonan? Ha? Injection? Wan, naskan ang ma-injeksyonan ka, tapos saan kan ang makaptan iti COVID. Awan di agas amatilmaon? Awanan, injeksyon laangan. Ha? Ay, sige, agawid ang aruday. Ay, papanam ngay, agsubli ka Nagbiit ka mo tin anak yam amo iti day dyan nakapura o balasa. Ay, diyak kaya tinti agsubli jay. Nya? Apay akas lang madandanagan ka, Chip. Nurse mo't gayam day jay. Kait? Mangtat ka no iti agas iti kubay. O di nasayaat no kasta. Injection may. Ha? Mabutang kayo iti injection? Ay, nakita ka dyan sa gana na nga injection. Nagatid daw. 5 inches. Ha? Hanggang,
At damot gaya mon agas ti kubit iti barangay haul. Ngam di mo pa yung bagbaga. Di mo piksaan ang mga numangag niyan, time. Apay ayaw no mangag na. Jak kayat na mangag na. Apay aya anas kan nga isikretong paylaang dayta inteng. Hindi tan. Amo ka nga daagas ti COVID. Amo mo? Katuan, imay imbaga ni Marituyang. Chismosa talaga dayjay at tuyang Ikunam siguro, jak amuan niya. Apay angkal. Kaya't mo mati ma-injection. Apay masapol nga ipagam dayta. Ay, amo kan. Isumot lagayam asaan nga ibagbagan ni uncle mo. Tamay injection dayta nga agas. Ngunang tay. Nagatidog jay dago mga itudok da. Anay. Na, saan ka pailaan natudtudaw? Ang agan anay kan. Anghal. Si kakano ti umuna amatudaw. Di nakman butbut ngan kwarog. Ay katalagamot asika. Ngamen, dagiti barangay officials ti umuna ang ma-injeksyon. Kat sika a kapitan, sika ti kaunaan. Pimartakan ti. Pidik ti po sa kwarog. Da. Sana makahangas. Anyang iti aramidak angkal. Anak iti. Danom? Ay, mabit lang angkal. Danom. Ato yung ti danom angkal. Bagak lang nga injeksyonan da ka. Kasta unay na nervyos mao. Hindi ta ulitin na pala. Kaya't mo sa mataya kon. Dahil na. Kasanungay nga raw ang maikanda ka iti agas. Kat mangag mula ang nga injeksyon, saan kan ang makaangas? Kan kasta una yan ang nervyos mo. Paypayan da kwarog. Ha? Mga asyaw. Ay, ala, kwarog. Ingkaalaan jay paypay. Ngunang tay. Jay bigaw ti alaan. Danumpay. Ay, banuganda kami matlauna yan iti kastang aramidam inteng. Apay ay nagtakrot ka no may papan iti injection, Ha? Dala ka ayat ti batudok. Maray, nakasagana ka no, matang di vaksin ti COVID. Saan da ka no pa'y amabalin ti agiwaras? No saan amaikan nga umuna ni Kapitan? Ay, jakman ammo. Tasaan ngamin nga agparparang ni Kapitan iji barangay hall, Mare. Sa pa'y excited akong Maray. Uray da kami Kaya't mimutin tagpa-injeksyon ng masapul ni Kapitan ti umuna. Anya nga mintar aramidin ni Kapitan di tabalayda. Mapan kumangaminin agpa-injeksyon. Oh. Apay ang nakatugaw kapaylaang dita, inteng. Ay, agin inanaak nga ron. Saan ka amapan ije barangay hall? Anya nga ti aramidak ijay. Saan ka di nga da session nyo itangal daw? Ay, awan. Kat no kunam nga ado ti asikasuam at trabahuan ije barangay hall. Da ako nang kal. Nay. Apay nga di kay pala nakasukat. Panak ko ba? Ha? Ay, birbiro kanda ka ni Jay barangay haul. Makitam dayta, inteng? Apay ka now. Injeksyonan da ka kano ita. Ilamang nakbanang. Pangasin. Ay, agtalda ka man. Anya nga ilamang. Iji aparador ti pangilamang am kanyak. Uno saan? Iji kabinet, iji kusina. Saan ka numot anasakit Jay injeksyon nang kal? Anya saan ang nasakit? Ay, ingkakit din agpa-injeksyon. Tapno sumaruno kami, mate. Agpa-injeksyon kay latan Apay masapol nga iraman dak. Masapol ka nung amin asikati umuna ang kal. Ha? Na-injeksyonan kan Maray. Ay, kasano ko ma-injeksyon na nakkat saan pa'y mata na injeksyonan ni Kapitan? Na, unay mo't ni Kapitan ang tanagbayag. Apay kasla excited ka ma-injeksyonan, Maray. Ay, katsibri talagang excited ak. Uray mamin sa nga pulo ak ngagpa-injeksyon. Dito'y batog ti pusaw ti pagpa-injeksyonak. Tapno mas naparpartak ngagwaras jay agas. Anya? Wano saan? Dito'y agaong, wano dito'y karabukob kaw. Taday takot ka no ti matamtamaan nang runa dagiti manigarilyo. Ay na, Mare. Di talaang takyag mo ti injeksyonan da. Kan maminsan laang atudukan da ka.
Saan amamin sa nga pulaw? Aya! Asidig tayo ni di barangay haul. Isarding mo ti tricycle ko, Arab. Na, apay nga isardeng na. Mga laki ti Builaw. Pagpagaban ti bukod ka. Ah, dayta. Ay na. Pigsamot ah! Sige. Ah! Nanane, agad ano ni Uncle Mau? Ha? Uy, pinigsahan niyo mo't unay kami ti panampampagyo iti bukod na. Simbron ti angkit na. Ay kat, anya ngay nga ro ti aramidat. Siya kumanin makaagas. Ha? Sige kitdain. Ay, ada kami lang itilikod ang kanikwarog. Intay. Wanang kail. Suportaran da ka. Saan da ka man manawan? Uwan, apay kumapanawan da ka. Numatuang ka. Sarapahang da ka. Nasaya at matatakan, Kapitan. Awon, ma'am. Nurse. Nagpogi day ta ka anak kam akadam, Kapitan. Ah, Ada ka din girlfriend na. Awan pa, ma'am. Mabalinak pa'y. Ha? Ay, saan? Ureg laklakaya ko na baraw. Napay nga iba kam tikas ta. Saan ka ding agbirbiro ka iti balasang? Diyak kaya ti agin injig siya un. Ay, wunan niya. Saan ka ro din? Ano, Kapitan? Ready ka na ma-injection Ay, kwa. Kwa. Ay, jay. Ready ka nun, ma'am. Ridiak ayak. Wan, ready ka. Saan aya? Anay, di nakadalan. Anay ko. Sige, Kap. Ta-injectionan ka, why? Anay. Agad na ka, intay. Nalpasan. Ay, agawid tayon. Diyak makaangas ah. Nalpasan, Kapitan. Nalpasan ni Kapitan ana injeksyonan, Maray. Aya! Ay inak nga rudan. Na, mapan ka dagusain. Katun kunakmatkan ka nga excited akong. Da kami paimot akakagawad ati sumarunaw. Aya! Ay, kunakman no da kamin ababakag. Isu nga rod ngagsagsagana akong tamapana kon agpa-injeksyon. Sige nga rod maray. Darasin nyo. Tada kami mo't ababakag ti sumarunaw. Anya, natay ka, ana injeksyonan? Saan ba't? Saan kaya sakit? Katwan mat. Ay, kunamlan malmalwenda ka gapo iti buteng mo. Nagpakadwa ka pa'y kada kami. Temok nga rod kat na sakit. Ita, tanalpasan, sumarunumatan dagiti kakagawad mo. Kahit da kayon tumutin ababakat ti sumarunaw. Wan, sumarunong tumat dakwarog a single. Ayan nga ni Kwarag. Diyak amo Idi na itulod na ta. Nagpartak mo't api manaw. Akas lada kabutang na. Nalpas kan ang nagpa-injeksyon maray. Nalpasan, Maray. Kahit nasakit. Awan mo't sakit na. Aya. Inak nga rudan dagasan ni Maribanang. Tagkuyog kami amapan agpa-injeksyon. Mapangkay nga rudan atanay adu ti pila. Nakapilan dagiti babakit apadayaw. Nalpasan ana injeksyonan di antay. Ay, nasayaat nga rod no kasta. Da kayon a single ti sumarunaw. Ha? Uray saan ako na ma-injeksunan. Ay, apay saan? Saan mo't sakit? Kasano kasakit ang kail? Kasla kagat ti alumpipinig, wano ko taon. Kasla kadal ni antay. Ha? Isungain kan. Ay, kasla kidal mo't gayam ni antay. Sige, ingnak nga roday. Ay, Kwarog! Imalakakin ni uncle mo ang kapitan akabutang na ti injection. Para iti pagsayaatan nyo dayta, iso nga agpa-injection kayo. Ala, sige! Dadan tinagibusan ti sabalipay nga istorya, ana daw manipod iti dinto agkupas apadas ti kakaysuna. Dawanin ang labi na tayo, anay! Kapitan Enteng! Insurat para iti radyo ni Elena Nudo.
Ken iti direksyon, Virgie Puklay. Musika, ken computer recording technician, Dante Martinez. May sapay asagot kada kayo, ti MPBC, Drama Production Center, iti DZWT 540, ken daytoy ng estasyon. Agyaman kami, iting kay panagdingay.